नमः सर्वेभ्यः। व्योम-संस्कृत-पाठशालायाः लघुसिद्धान्तकौमुदी द्वितीयभागे 27 वाग्वर्धिनी वर्गः। अद्यापि वयं प्रगतसप्ताहस्य युष्मद् अस्मच्छब्दयोः विषये चर्चाम् अनुवर्तयामः। येनाक्षरसमाम्नायमधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयं नत्वा सरस्वतीं देवीं शुद्धां गुण्यां करोम्यहं पाणिनीयप्रवेशाय लघुसिद्धान्तकौमुदीम्। आदौ अष्टाध्याय्याः आरम्भं कुर्मः। ये केऽपि सम्पूर्णं द्वितीयपादं कण्ठस्थीकृतवन्तः चेत् हस्तमुन्नयन्तु। अहम् उमादेवी भगिनी। नमस्ते भगिनी। अथ अष्टाध्यायी सूत्रपाठः अष्टाध्यायी सूत्रपाठे सप्तमाध्याये द्वितीयः पादः। एकं निमिषं भगिनी। सिचिवृद्धि परस्मै पदेषु अतोल्रान्तस्य वदव्रजहलन् श्रूयते वा? श्रूयते। वदव्रजहलन्तस्याचः नेहि श्म्यन्तक्षणश्वसजागृनिष्वेदिताम् ऊर्णोतेर्विभाषा अथो हलादेर्लघोः तितुत्र ततसि सुसरकसेषु च एका च उपदेशेनुदातात् श्रूयकक्किति सनिग्रह गुहोश्च कृस्रुभ्रुः श्रुश्रुवो लिटि श्वीदितो निष्ठायां यस्य विभाषा आदितश्च विभाषा भावादिकर्मणोः क्षुब्धस्वान्तद्वान्तलग्नं लिष्ट विरिब्ध पाण्डबाडानि मन्तमनस्तमसत्त विस्पष्टस्वरा नायासभृशेषु दृशिषसि वैयात्ये दृढस्थूलबलयोः प्रभौ परिवृढः कृच्छगहनयोकशः घुशिरविशब्दने अर्धे सन्निविभ्यः अभेश्च विदूर्ये नेरद्ययने वृत्तं वादान्तशान्तपूर्णदत्सस्पष्टच्छन्नज्ञप्ताः ऋष्यमत्वरसङ्गुषास्वना ऋषेर्लोमसु अपचितश्च रुह्वरेश्छन्दसि अपरिहृताश्च सोमे हरितः ग्रसितस्कबितस्तबितोतबितचत्त विकस्ताविशस्त्रुशंस्त्रुशास्त्रु तरुत्रु तरुत्रु वरुत्रु वरुत्रु वरुत्रीरुज्ज्वलिति क्षरिति क्षमित्यमितीति च आर्धधातुकस्येड्वलादेः स्नोक्रमोरनात्मने पदनिमित्ते ग्रहोलिटि दीर्घः वृतो वा नलिनी सिचि च परस्मै पदेषु इत्सनिव लिंसि चोरात्मने पदेषु ऋतश्च संयोगादेः ऋतश्च सिचि च परस्मै पदेषु एकं निमिषम् सिचि च परस्मै पदेषु सिचि च परस्मै पदेषु इत्सनिव लिंसि चोरात्मने पदेषु ऋतश्च संयोगादेः स्वरति सूति सूयति दुयूदितो वा रदादिभ्यश्च निरकुशः इन्निष्टायां तीशसः लुबरुषरिषः सनीवन्तर्दभ्रश्च दम्बुश्रुस्मृयूर्नु भरग्नपि सनां क्लिशत्वानिष्टयोः
पुंगश्च वसति क्षुधोरि अंचे पूजायां अंचे पूजायां लुभो विमोहने जिरुरश्चोक्त्वी उदितो वा शेषिचिकृतच्छ्रुतच्छ्रुधन् रुदन् रुतः गमेरिट् परस्मैपदेषु न वृद्भ्यश्चतुर्भ्यः तासि च कृपः अचस्तात्वत्थल्यलितो नित्यम् उपदेशे त्वतः रुथो भारद्वाजस्य बभूता ततन्ता जगृम्भववर्तेति निगमे विभाषा सृजि दृशोः इडत्यर्ति व्ययतीनां वस्वे काजाद्गसां विभाषा गमहनविदविष सनिं सनिवासं रुद्धनोऽस्ये अंजे सिचि स्तुतुदुभ्यस्परस्मैपदेषु यमरमनमातां सच्च स्मिपुङ्ग्रञ्ज्वशां सनि क्लिशक्किरश्च पञ्चभ्यः रुधादिभ्यः सार्वधातुके ईशस्य ईडजनोर्द्वे च लिङ्गस्सलोपो नन्त्यस्य अतो येयः आतो नितः आनेमुक् ईदासः अष्टन आविभक्तौ रायो हलि युष्मदस्मदोरनादेशे द्वितीयायाञ्च प्रथमायाश्च द्विवचने भाषायां योचि शेषे लोपः मपर्यन्त्यस्य युवावौ द्विवचने यूयवयौ जसि त्वाहौसौ तुभ्यमह्यौ नयि तव ममौ नसि त्वमावेकवचने त्वमावेकवचने प्रत्ययोत्तरपदयोश्च त्रिचतुरोः स्त्रियां तिसृ चतस्रु अचिरवृतः जराया जरसन्यतरस्यां त्यदादीनामः किमक्कः पुतिओः क्वाति तदोसस्सावनन्त्ययोः अधस औसुलोपश्च इदमो महा अधस औसुलोप इदमो महा दश्च यस्सौ इदोइ पुंसि अनाप्यकः हलिलोपः मृजे वृद्धिः अचोनिनिति अथ उपदायाः तद्दितेष्वचामादेः किति च सिचि प्रभावित संज्ञचस्ता स्वदातो जराय अष्टादश इति पाणिनीय सूत्रपाठे सप्तमाध्याये द्वितीयः पादः। बहु उत्तमं, बहु सम्यक् कण्ठस्थीकरणे प्रयासं विधाय कृतवती इति महान् सन्तोषः। धन्यवादः। बहु उत्तमम्। अत्र केवलं ग्रसितस्कभित इत्यत्र अन्ते क्षरिति क्षमिति वमित्यमिति इति च तत्र एकं पदं त्यक्तमिति मन्ये। सकृत् दृष्ट्वा करोतु। सम्यक्, धन्यवादः। राममहादेवन्। ओम श्रूयते वा? ओम पाणिनीय सूत्रपाठे सप्तमाध्याये द्वितीयः पादः सिचिवृद्धिः परस्मैपदेषु अतोरान्तस्य पदव्रजहलन्तस्याजः नेति ण्यन्तक्षणश्वसजागृणिष्वेदिताम् ऊर्णोतेर्विभाषा अतोहलादेर्लघोः नेड्बशिकृति तितुत्रथतसि सुसरकसेषु च एकाचोपदेशेऽनुदात्तात् श्रूयुकः किति सनिग्रहगुहोश्च कृसृभृभृष्टुद्रुशुश्रुवो लिटि श्वीदितो निष्ठायां यस्य विभाषा आदितश्च विभाषा भावादिकर्मणोः
क्षुब्धस्वान्तध्वान्तलग्न क्लिष्टविरुद्धफाण्टबाढानि मन्थमनस्तमःसक्ता विस्पष्ट स्वरानायासभृशेषु धृशिषसि वैयाप्ये दृढस्थूलबलयोः प्रभौ परिबृढः कृच्छ्रगहनयोः कषः घुषिरविशब्दने तर्दे सन्निविभ्यः अभेश्चाविदूर्ये नेरध्ययने वृत्तम् वादान्तशान्तपूर्णदस्तस्पष्टच्छन्नज्ञप्ताः ऋष्यमत्परसङ्घुषा स्वनाम् ऋषेर्लोमसु अपचितश्च हृह्वरेश्छन्दसि अपरिः कृताश्च सोमेः परितः ग्रसितस्कभितस्तभितोत्तभित चत्तबिकस्तबिशस्त्रिशंस्त्रिशास्त्र तरुतृतरुद्रुवरुत्रुवरुत्रिरुज्वलितिक्षरितिक्षमिति वमित्यमितीति च आर्धधातुकस्येन् फलादेः स्नुक्रमोरनात्मने पदनिमित्ते ग्रहोलिटि दीर्घः वृतो वा नलिनी सिचि च परस्मैपदेषु इत्सनिव लिङि सचोरात्मने पदेषु ऋतश्च संयोगादेः स्वरति सूति सूयति धूयोदितो वा तथादिभ्यश्च निरः कुशः इण्निष्ठायां तीषसः लुभरुषरिषः सनीमन्तर्धभ्रश्च दम्भुश्री स्मृयोर्नुभरज्ञपि सनाम् ऋषक्त्वानिष्टयोः पूङश्च वसति क्षुधोरिट् पञ्चेः पूजायां लुभो विमोहने जिऋव्रष्ट्योक्त्वी उदितो वा शेषिचिकृतच्छ्रिदच्छ्रिदतृदनृतः गमेरिट्परस्मैपदेषु नवृद्भ्यश्चतुर्भ्यः तासि च क्लृपः अचस्तास्वत्थल्यनिटो नित्यम् उपदेशे त्वतः ततो भारद्वाजस्य बभूतात जगृम्भवर्धेति निगमे विभाषा सृजिदृशोः इडत्यर्तिव्ययतीनां वस्वेकाजाद्धसां विभाषागमहनविदविशां सनिं ससनिवांसं तद्धनोऽस्ये अञ्जेस्सिचि स्तुसुधून्भ्यः परस्मैपदेषु यमरमनमातां सच्च स्मिपूङ्रज्वशां सनि किरश्च पञ्चभ्यः रुदादिभ्यः सार्वधातुके ईशस्ये ईडजनोद्भ्ये च लिङ्गः सलोपोऽनन्त्यस्य अतो येयः आतोनितः आनेमुक् ईदासः अष्टन आविभक्तौ प्रायोहलि युष्मदस्मदोरनादेशे द्वितीयायाञ्च प्रथमायाश्च द्विवचने भाषायां योची शेषे लोपः मपर्यन्तस्य इवावौ द्विवचने यूयवयौ जसि त्वाहौसौ तुभ्यमह्यौ ङयि तव ममौ ङसि त्वमावेकवचने प्रत्ययोत्तरपदयोश्च त्रिचतुरोः स्त्रियां तिसृ च तसृ अजिरऋतः जराया जरसंज्ञतरस्यां यदादीनामः किमः कः कुतिहोः क्वाति तदोसः सावनन्त्ययोः अदसः औ सुलोपश्च इदमोमः दश्च यस्सौ इदोयि पुंसि अनाप्यकः कलिलोपः मृजेर्वृद्धिः अचोयिणिति अत उपधायाः किति च इति सप्तमाध्याये तद्धितेष्वचामादेः तद्धितेष्वचामादेः क्षम्यतां किति च ततः किति च सम्यक् बहु उत्तमम् सामान्यतः बहुभिः उच्यते प्रगते वयसि कण्ठपाठः कर्तुं न शक्यः इति किन्तु अद्य याभ्याम् उक्तं तौ द्वौ अपि वयसा ज्यायांसौ एव so both of them are among the eldest participants in our course, right? So it's a great effort and should be an inspiration for everybody. It is possible यदि वयं प्रयत्नं कुर्मः अभ्यासं कुर्मः तर्हि निश्चयेन
कण्ठस्थीकरणं कर्तुं शक्यते, तेन उपयोगः अपि महान् भवत्येव शिष्यव्याकरणे। अस्तु, अग्रे गच्छामः। आदौ वाग्वर्धिनी वर्गस्य प्रश्नान् श्रुत्वा तस्य उत्तराणि श्रुत्वा ततः अद्य मुख्यः भागः तत्र शेषे लोपः इत्यस्य विषये किञ्चित् वक्तुम् इच्छामि। आदौ अष्टाध्याय्यां युष्मदस्मच्छब्दसम्बद्धानां सूत्राणां संरचना। अत्र प्रत्येकं सूत्रार्थः वक्तव्यः इति न। So the intention of the question is the construction of the sutras in the Ashtadhyayi. तद्विषये ये वक्तुम् इच्छन्ति हस्तम् उन्नयन्तु। कुमारस्वामी महोदय। नमस्ते। अष्टाध्याय्यां युष्मदस्मच्छब्द संबद्धानां सूत्राणां संरचना। युष्मदस्मत् शब्दौ तकारान्तौ विशिष्टौ सर्वनाम संज्ञकौ शब्दौ। प्रक्रिया दृष्ट्या युष्मदस्मत् शब्दयोः सुबन्त रूपसिद्धिः अन्येभ्यः अजन्त हलन्त शब्देभ्यः भिन्ना भवति। सामान्यतः शब्दानां रूपसिद्धौ प्रातिपदिकम् अथवा प्रकृतिः प्रत्ययश्च इति भागद्वयं भवति। युष्मद् अस्मद् शब्दयोः रूपसिद्धौ तु भागत्रयं भवति इति विशेषः। प्रातिपदिके युष्म अथवा अस्म इति प्रथमभागः मपर्यन्तम् इत्युच्यते सूत्रेषु। तदनन्तरं प्रातिपदिकस्य द्वितीयभागः अद् इति भागः अथवा टी संज्ञकः भागः। तदनन्तरं प्रत्ययः भागः भवति। अतः प्रकृतेः आदिभागस्य आदेशः इति एक प्रकरणं, प्रकृतेः अन्त्यभागस्य आदेशः इति द्वितीयं प्रकरणं, प्रत्ययादेशः इति तृतीयप्रकरणं। पाणिनिना अपि अनेनैव क्रमेण सूत्राणि अपि रचितानि सन्ति। अष्टाध्याय्यां प्रकृतेः प्रथमभागस्य मपर्यन्तस्य आदेशसूत्राणि सप्तमाध्याये द्वितीयपादे उक्तानि सन्ति। मपर्यन्तस्य इति अधिकारसूत्रात् आरभ्य क्रमशः सप्तसूत्राणि युवावौ द्विवचने यूयवयौ जसि वाहौ सौ तुभ्यमह्यौ नयि तवममौ नसि त्वमावेकवचने एतानि मपर्यन्तस्य भागस्य क्रमशः आदेशसूत्राणि। प्रातिपदिकस्य द्वितीयभागस्य आदेशाः अपि सप्तमाध्यायस्य द्वितीयपादे एव उक्तानि सन्ति। अत्र पञ्चसूत्राणि क्रमशः सन्ति। युष्मदस्मदोरनादेशे द्वितीयायां च प्रथमायाश्च द्विवचने भाषायां योचि शेषे लोपः इति पञ्चभिः सूत्रैः द्वितीयभागस्य आदेशाः दीयन्ते। प्रत्ययभागस्य आदेशाः सप्तमाध्यायस्य प्रथमपादे दीयन्ते। युष्मदस्मद्भ्यां नसोश् ने प्रथमयोरं शसो न व्यसोभ्यं पञ्चम्यात् एकवचनस्य च सामाकम् इति सप्तसूत्राणि। उदाहरणार्थम् अस्मत् शब्दं स्वीकुर्मः। प्रथमा एकवचनस्य सुप्रत्यये परे सर्वत्र आदौ प्रत्ययस्य आदेशः करणीयः, यतोहि केषुचन प्रत्ययेषु परेषु प्रकृतेः अन्त्यादेशः प्रत्ययादेशम् आश्रित्य भवति। अजादि वा हलादि वा अनादेश वा इत्यादिम् आश्रित्य। अस्मिन् उदाहरणे ने प्रथमयोरम् इति सूत्रेण सुप्रत्ययस्य अम् आदेशः, वाहौ सौ इति सूत्रेण मपर्यन्तस्य प्रातिपदिकस्य अह इति आदेशः च भवतः। इदानीम् अह अद् अम् इति स्थिते अतो गुणे इति पररूपम्। इदानीं शेषे लोपः इत्यनेन प्रातिपदिकस्य अन्त्यस्य हि लोपः भवति। अहम् इति अन्तिमं रूपं सिद्ध्यति। एवं सप्तभिः सूत्रैः प्रत्ययादेशः, सप्तभिः सूत्रैः प्रकृतेः मपर्यन्तस्य आदेशः, पञ्चभिः सूत्रैः मपर्यन्तात् शिष्टस्य अन्त्यभागस्य आदेशः इति अष्टाध्याय्यां सरला संरचना। बहु उत्तमं प्रतिपादनम्।
तत्र त्रिषु खण्डेषु विभागः अस्ति प्रत्ययादेशसूत्राणि मपर्यन्तादेशसूत्राणि पुनश्च अन्तादेशसूत्राणि इति सम्यक् शेषे लोपः कुत्र कुत्र भवति इति अग्रिमः प्रश्नः रूपसुधा भगिनी नमस्ते भगिनी अहं दन्तवेदनया अस्मिन् सप्ताहे अभ्यासं न कृतवती भगिनी क्षम्यतां चिन्ता नास्ति धन्यवादः अन्ये केऽपि वक्तुमिच्छन्ति दीपा भगिनी राम राम नमस्ते शेषे लोपः कुत्र कुत्र भवति युष्मदस्मत् शब्दयोः रूपनिष्पत्ति प्रक्रिया दृष्ट्या त्रयः अंशाः विद्यन्ते प्रत्ययादेशाः प्रकृतेः मपर्यन्तस्य युष्म अस्म इति भागयोः आदेशाः तथा प्रकृतेः अन्त्यस्य अथवा टेः आदेशाः इति प्रकृत्यन्तादेषु युष्मदस्मदोरनादेशे द्वितीयायाञ्च प्रथमायाश्च द्विवचने भाषायाम् इति त्रिभिः सूत्रैः आत्वं विधीयते उदाहरणं युष्मद् औ तत्र प्रक्रिया लिखितं युष्मद् अद् अम् ये प्रथमयोरम् इति अमादेशः युव अद् अम् युवावो द्विवचने इति युवद् अम् अतो गुणे इति पररूपं युव आ अम् प्रथमायाश्च द्विवचने भाषायां युवा अम् अकस्सवर्णे दीर्घः युवाम् अमिपूर्वः इति पूर्वरूपम् अजादौ विभक्तौ अनादेशे युष्मदस्मदोः यकारादेशः योचि इत्यनेन भवति तस्मात् आ ओस् इ इति प्रत्ययेषु परेषु यकारादेशः इति ज्ञातव्यम् अतः आत्वं युष्मदस्मदोरनादेशे इत्यनेन हलादौ विभक्तौ एव अनादेशे भवति अर्थात् व्यां विस् सुप् प्रत्ययेषु परेषु एव अतः आत्वम् औ अम् औ शस् भ्यां विस् सुप् इत्येतेषु प्रत्ययेषु परेषु एव अन्यत्र शेषे लोपः इति टेः लोपः विधीयते तत् कुत्र कुत्र एतत् स्मर्तुम् एका कारिका विद्यते पञ्चम्याश्च चतुर्थ्याश्च षष्ठी प्रथमयोरपि यान् अद्विवचनान्यत्र शेषे लोपो विधीयते तस्मात् सु प्लस् येभ्यस् नसिभ्यस् नस् आम् इति शेषे लोपः इत्यनेन टिलोपः भवति सम्यक् बहु उत्तमम् तत्र शेषे लोपः इत्यस्य अर्थः टिलोपः भवति युष्मदस्मदोः इति तत्र ज्ञातुं कुत्र इति ज्ञातुम् आकारादेशः कुत्र कुत्र भवति इति ज्ञातव्यम् यथा प्रतिपादितं त्रिभिः सूत्रैः आकारादेशः योचि इत्यनेन यकारादेशः उभयं यत्र न भवति तत्र शेषे लोपः इत्यनेन लोपः कारिका अपि तया प्रस्तुता पञ्चम्याश्च चतुर्थ्याश्च षष्ठी प्रथमयोः चतस्रषु विभक्तिषु एकवचने बहुवचने शेषे लोपः इत्यस्य प्रवृत्तिः भवति अन्तिमः प्रश्नः वाम्नावाद्यादेशे अनुसरणीयाः नियमाः ततः पूर्वम् एकः प्रश्नः अस्ति तस्य उत्तरं दातुम् इच्छामि क्यान् ङे प्रथमयोरं बि ङे सर्वनामस्थानयोरं this will also remove the apavada shasona. Why has Panini used prathamayoh instead of sarvanamasthanayoh? See, ङे sarvanamasthanayoram will not remove shasona because shasona says that shasaha nakaradeshah bhavati. So even if he says ङे sarvanamasthanayoram, shasaha na will be required as a separate vidhi sutra. It will not be an apavada because nothing is given for shas, but the sutra is needed.
शसः नकारादेशः भवति, तत्रापि आदेः नकारादेशः, अतः तदर्थं शसोन इति सूत्रं तु अपेक्ष्यते. So even if he rephrases, we will not be able to avoid shasona. Instead of being apavada, it will be a separate vidhi sutra. Now coming to whether he should say nge prathamayoram or nge sarvanamastanayoram, alpaksharam. Nge prathamayoram is shorter and it doesn't cause any harm. Even when telling shasona, it's the utsarga apavada is inbuilt into the structure of the ashtadhyayi. Therefore, it is shorter way, alpaksharatva. Okay. So now ye kepi vaktum icchanti. Ainavya. वाण्णावाद्यादेशे अनुसरणीयाः नियमाः युष्मदस्मच्छब्दयोः षष्ठी चतुर्थी द्वितीया विभक्तिषु वाण्णावाद्यादेश निष्पन्नानि द्वितीयरूपाणि सम्भवन्ति. तद्विधायकानि सूत्राणि अष्टाध्याय्याम् अष्टमाध्याये प्रथमपादे 20 सूत्रादारभ्य 23 सूत्रपर्यन्तं सन्ति. युष्मदस्मदोः षष्ठी चतुर्थी द्वितीयास्थयोः वाण्णावौ इति प्रथमं सूत्रं. पदात्परयोः अपादादौ स्थितयोः अनयोः षष्ठ्यादिविशिष्टयोः वाम्नौ इत्यादेशौ स्तः तौ चानुदात्तौ इति सूत्रार्थः. बहुवचनस्य वस्नसौ उक्तविधयोः अनयोः युष्मदस्मदोः षष्ठ्यादिबहुवचनान्तयोः वस्नसौ स्तः वाण्णावोरपवादः इति सूत्रार्थः. उक्तविधयोः इत्युक्ते पदात्परयोः अपादादौ स्थितयोः युष्मदस्मदोः इति अर्थः बोध्यः. ते मया वेकवचने इति तृतीयं सूत्रम्. उक्तविधयोः अनयोः षष्ठी चतुर्थ्येकवचनान्तयोः ते मे एतौ स्तः इति सूत्रार्थः. त्वामौ द्वितीयायां द्वितीयैकवचनान्तयोः त्वाम एतौ स्तः इति सूत्रार्थः. तत्र यदा युष्मदस्मदोः षष्ठी चतुर्थी द्वितीया विभक्तिषु द्वितीयरूपाणि विधीयन्ते तदा सर्वत्र प्रथमरूपम् अथवा सर्वत्र द्वितीयरूपं वा प्रयोक्तुं न शक्यते. तत्र द्वितीयरूपस्य प्रयोगार्थं केचन नियमाः सन्ति. तान् नियमान् वयं पश्यामः. प्रथमः नियमः अस्ति पदात्परयोः इति. सूत्रे तत्र पदात् इति अधिकारः अस्ति, अतः पदात्परयोः ततः अपादादौ स्थितयोः इति द्वौ नियमौ सूत्रेणैव उक्तं. तत्र पदात्परयोः इति पश्यामः. पदात्परयोः इत्युक्ते वाक्यादौ मा भूत् इति उच्यते सिद्धान्तकौमुद्यां. नाम वाक्यमध्ये वाक्यस्य अन्ते वा वाक्यान्ते वा पदात्परत्वम् अस्ति भवत्येव युष्मदस्मदोः. अतः वाक्यादौ एव न भवति इति तत्र तात्पर्यमस्ति. अस्य एतद् अवगन्तुं वयं किरातार्जुनीय महाकाव्यात् एकम् उदाहरणं पश्यामः. ज्वलतस्तव जातवेदस्थः सततं वैरीकृतस्य चेतसि विदधातु शमं शिवेतरा रिपुनारी नयनाम्बुसन्ततिः. अत्र अन्वयं पश्यामः. तव चेतसि वैरीकृतस्य सततं ज्वलतः जातवेदसः शिवेतरा रिपुनारी नयनाम्बुसन्ततिः शमं विदधातु इति. अत्र युष्मच्छन्दस्य तत्र प्रथमरूपस्यैव तव इति प्रयोगः कृतः. किमर्थम् इति चेत् वाक्यस्य आदौ अस्ति. तव चेतसि इति वाक्यादौ इतः अस्ति, अतः तत्र प्रथमरूपस्यैव प्रयोगः कृतः अस्ति. द्वितीयः नियमः अस्ति अपादादौ एव द्वितीयरूपस्य प्रयोगः इति. एतस्य उदाहरणं वयम् उत्तररामचरितकाव्यात् एकं पद्यं पश्यामः. विनिश्चेतुं शक्यो न सुखमिति वा दुःखमिति वा प्रमोहो निद्रा वा किमु विषविसर्पः किमु मदः तव स्पर्शे मम हि परिमूढेन्द्रियगणः विकारश्चैतन्यं भ्रमयति च सम्मीलयति च. अत्र यदि अन्वयं पश्यामः तदा मम हि परिमूढेन्द्रियगणः विकारः चैतन्यं
तव स्पर्शे स्पर्शे चैतन्यं भ्रम इति च सम्मीलयति च इति अस्ति। अत्र तव इति तु वाक्यस्य मध्ये एव अस्ति, किन्तु यतः पादस्य आदौ अस्ति तव स्पर्शे स्पर्शे इति, अतः तत्र प्रथमरूपस्यैव प्रयोगः कृतः, द्वितीयरूपस्य प्रयोगः न कृतः कविना। ततः तत्र युष्मदस्मदोः षष्ठी चतुर्थी द्वितीयास्थयोः वां नावौ इत्युक्तं। तत्र सिद्धान्तकौमुद्याम् उच्यते स्थग्रहणात् श्रूयमाणविभक्तिकयोरेव इति। नाम तत्र युष्मदस्मदोः षष्ठी चतुर्थी द्वितीयास्थयोः इत्यत्र स्थ इति तत्र शब्दस्य ग्रहणस्य एतत् प्रयोजनं। तत् नाम तत्र यदा युष्मदस्मत् शब्दयोः विभक्तिः श्रूयते तदा एव तत्र द्वितीयरूपस्य प्रयोगः भवति इति। तस्य उदाहरणं दीयते अयं युष्मद्दासः प्रणमति इत्यादि वाक्येषु। युष्मत् इति शब्दः पदात् परः अस्ति, पादस्य आदौ अपि नास्ति, किन्तु तत्र समासः कृतः। तत्र गस् प्रत्ययस्य लोपः अस्ति। युष्मन् गस् दाससु इत्यत्र तत्र गस् प्रत्ययस्य लोपः यतः अस्ति, अतः तत्र युष्मत् शब्दात् परस्य परायाः विभक्तेः श्रवणं न भवति। अतः तत्र श्रूयमाणविभक्तिकयोः एव युष्मदस्मदोः वान्नावाद्यादेशः इति यतः नियमः अस्ति, अतः तत्र युष्मत् शब्दस्य ते दासः इति तत्र समासे न भवति, युष्मद्दासे इत्येव समासः भवति इति। अपरौ द्वौ नियमौ वार्तिकाभ्यां विधीयते। प्रथमं वार्तिकमस्ति समानवाक्ये निघातयुष्मदस्मदादेशाः वक्तव्याः इति। नाम समानवाक्ये एव युष्मदस्मदोः वान्नावाद्यादेशाः भवन्ति इति। वाक्यमित्युक्ते व्याकरणशास्त्रे एकतिङ् वाक्यम् इत्युच्यते। नाम यस्मिन् वाक्ये एकः एव मुख्यः तिङ् अस्ति तत् वाक्यम् इति उच्यते। अतः त्वमोदनं पच तव भविष्यति इत्येव साधु, यतः पच इत्यत्र वाक्यस्य अवसानः अस्ति। तत्र यद्यपि वयं तत्र त्वमोदनं पच तव भविष्यति इति एकस्य वाक्यस्य रूपेण अवगच्छामः, तथापि तत्र शास्त्रदृष्ट्या तु ओदनं पच इत्यत्र वाक्यं एकं वाक्यं समाप्तं, तव भविष्यति इति अपरं वाक्यम्। अतः तव इति वाक्यस्य आदौ भवति, तत्र पदात् परः नास्ति इत्यनेन तत्र सूत्रविरोधः भवति। अतः तत्र एकस्मिन्नेव वाक्ये युष्मदस्मदादेशाः भवन्ति इति उच्यते। किन्तु तत्र यस्मिन् वाक्ये एकः एव मुख्यः तिङ् अस्ति तदेव वाक्यम् इति अवबोध्यम्। यतः पश्यते मृगः धावति इत्यत्र धावनव्यापारस्य अप्रधानत्वात् दर्शनव्यापारस्य एव प्रधानत्वात् पश्यते मृगः धावति इति वाक्यं तु साधु एव भवति। ततः द्वितीयं वार्तिकमस्ति एते वान्नावादयः आदेशाः अनन्वादेशे वा वक्तव्याः इति। नाम तत्र यदा वान्नावाद्यादेशाः प्रयुज्यन्ते तदा तत्र अन्वादेशः यदा न भवति तदा विकल्पेन तत्र वान्नावाद्यादेशान्तरूपाणि प्रयोक्तुं शक्यन्ते। अन्वादेशे तु नित्यमेव वान्नावाद्यादेशान्तरूपाणां प्रयोगः करणीयः इति। अन्वादेशः इत्युक्ते किञ्चित् कार्यं विधातुम् उपात्तस्य कार्यान्तरं विधातुं पुनरुपादानम् अन्वादेशः इति। एतस्य उदाहरणं वयं रघुवंशमहाकाव्यात् पश्यामः। फलं महीपाल तव श्रमेण प्रयुक्तमप्यस्त्रमितो वृथा स्यात् न पादपोन्मूलन शक्तिरंहः शिरोच्चये मूर्च्छति मारुतस्य इति पद्यमस्ति। अत्र अलं महीपाल तव श्रमेण इति प्रयुक्तमस्ति। अत्र सिंहः महाराजं दिलीपं प्रति प्रथमवारं कथयन्नस्ति, तदा तव इति प्रयोगः कृतः। तत्र तव इति तु पादस्य मध्ये अस्ति, वाक्यस्य आदौ अपि नास्ति, एकस्मिन्नेव वाक्ये अपि अस्ति, किन्तु तत्र प्रथमवारे विकल्पः यतः विधीयते अतः तव श्रमेण इति प्रयोगः अपि साधुरेव। किन्तु यदा द्वितीयवारं प्रयोगः क्रियते नाम अन्वादेश नियमानुगुणं द्वितीयवारं तत्र प्रयोगः क्रियते तदा तु तत्र द्वितीयरूपस्यैव प्रयोगः करणीयः इति नियमः।
एतस्य उदाहरणं वयम् अभिज्ञानशाकुन्तलात् पश्यामः। पातुं न प्रथमं व्यवस्यति जलं युष्मास्वपीतेषु या नादत्ते प्रियमण्डनापि भवतां स्नेहेन या पल्लवम् आद्येव प्रथमप्रसूतिसमये यस्या भवत्युत्सवः सेयं याति शकुन्तलापतिगृहं सर्वैरनुज्ञाप्यताम् इति। अत्र शकुन्तला तत्र वृक्षान् सम्बोधयन्ती अस्ति इति। तत्र कविना तत्र प्रथमवारं तत्र यदा प्रथमवारं भवताम् इति तत्र किञ्चित् कार्यं विधातुं तत्र प्रयोगः कृतः अस्ति। ततः द्वितीयवारे तत्र वः इति कार्यान्तरं विधातुं यदा तत्र प्रयोगः क्रियते तदा वः इति द्वितीयरूपस्यैव प्रयोगः कृतः, प्रथमरूपस्य प्रयोगः न कृतः। तत्र आद्ये युष्माकं प्रथमप्रसूतिसमये इति नोक्तं, किन्तु आद्ये वः प्रथमप्रसूतिसमये यस्याः भवत्युत्सवः इत्येव उक्तं। किन्तु तत्र अन्वादेशे यदा प्रयोगः क्रियते तदा अन्ये सर्वे नियमाः अपि पालनीयाः भवन्ति। एवमेव अत्रापि अस्ति, पादस्य आदौ नास्ति, वाक्यादौ अपि नास्ति, एकवाक्यस्थमस्ति, ततः अन्वादेशे अपि अस्ति इति तत्र। ततः अग्रे तत्र द्वाभ्यां सूत्राभ्यां साक्षात् द्वितीयरूपस्य निषेधः क्रियते। तत्र प्रथमं सूत्रमस्ति न च वाहा हैव युक्ते इति। चादिपञ्चकयोगे नैते आदेशाः स्युः इति सूत्रार्थः। च वा आह हा एव इति एतेषां पञ्चानाम् अव्ययानां सार्थं यदा तत्र प्रयोगः भवति तदा तत्र प्रथमरूपस्यैव प्रयोगः करणीयः, द्वितीयरूपस्य प्रयोगः न करणीयः इति। एतस्य उदाहरणं वयं नीतिशतकात् पश्यामः। यां चिन्तयामि सततं मयि सा विरक्ता साप्यन्यमिच्छति जनं स जनोऽन्यसक्तः अस्मत्कृते च परितुष्यति काचिदन्या दिक्ताञ्च तञ्च मदनञ्च इमाञ्च माञ्च। अत्र भर्तृहरिः तत्र मदनं ततः सर्वानपि जनान् धिक्कुर्वन् आत्मानमपि धिक्करोति। अतः तत्र साक्षात् माम् इत्येन च इत्येन सार्धं साक्षात् सम्बन्धः अस्ति। अतः तत्र मा च इति यद्यपि द्वितीयरूपस्य प्रयोगे कृते छन्दोभङ्गोऽपि न भवति, तथापि तत्र मां च इति प्रथमरूपस्यैव तत्र प्रयोगः कृतः अस्ति। किमर्थं नाम तत्र साक्षात् च इत्यनेन योगः अस्ति, अतः तत्र प्रथमरूपस्यैव प्रयोगः करणीयः। तत्र सिद्धान्तकौमुद्याम् उच्यते युक्तग्रहणात् साक्षात् योगेयं निषेधः परस्परासम्बन्धे आदेशः स्यादेव इति। नाम तत्र सूत्रे न च वाहा हैव युक्ते इत्यत्र युक्ते इति नोक्त्वा न च वाहा हैवैः इति उच्यते चेत् तदापि दोषः न स्यात्, लाघवमेव। किमर्थं तत्र गौरवेण युक्तम् इति उक्तं चेत् पाणिनिना तदा तत्र साक्षात् सम्बन्धे एव निषेधः भवति इति सूचयितुम् इति उच्यते। नाम यदा साक्षात् सम्बन्धः न भवति युष्मदस्मत् शब्दस्य च वा आह हे एव हा एव इति अव्ययैः, तदा तु तत्र द्वितीयरूपस्यापि प्रयोगः कर्तुं शक्यते इति। एतस्य उदाहरणं वयं कुमारसम्भवात् पश्यामः। कर्तव्यं वो न पश्यामि स्यात् चेत् चिन्नोपपद्यते मन्ये मत्पावनायैव प्रस्थानं भवतामिह। अत्र अन्वयः कर्तव्यं वह न पश्यामि अथ स्यात् चेत् किन्नोपपद्यते मत्पावनाय एव भवतामिह प्रस्थानं मन्ये। अत्र वह अतः एव इति एकस्मिन्नेव श्लोके तत्र सन्ति स्तः द्वौ अपि पदौ, तथापि तत्र वह इत्यनेन एव इत्यस्य साक्षात् सम्बन्धः नास्ति इत्यस्मात् कारणात् तत्र एव इति प्रयोगे कृतेपि वह इति द्वितीयरूपस्य प्रयोगः साधुरेव इति। ततः अन्तिमः नियमः अस्ति, एकेन सूत्रेण उच्यते पश्चार्थैश्चानालोचने इति। अचाक्षुष ज्ञानार्थैः धातुभिः योगे तन्मास्तु अन्येषां भ्रमः भवति। सम्यक्, किन्तु बहु सम्यक् अधीत्य कृतं। तत् अस्माभिः अत्र न स्वीकृतं। लघुकौमुद्यां तत् सूत्रं नोल्लिख्यते। वस्तुतः न च वाहा हैव युक्ते इत्यपि नोच्यते। सम्यक्, बहु सम्यक् प्रतिपादितं। विशिष्य उदाहरणानि बहु साधूनि। धन्यवादः।
तत्र प्रथमे उदाहरणे किञ्चित् चर्चनीयमस्ति, अनन्तरं कदाचित् कुर्मः, इदानीं मास्तु। एकम् ईमेल् प्रेषयतु, तत्र किमपि स्फुरितम् अनन्तरं वक्ष्यामि। सम्यक्। So the usage of the second form of Yushmad and Asmad is governed by some rules, right? So we have basically we discussed this last time. So वाक्यस्य आदौ न भवेत्, अर्थात् पदात् परत्वं नाम वाक्ये युष्मदस्मत् शब्दात् पूर्वम् अन्यत् किमपि पदं भवेत् इति प्रथमं। पादस्य आदौ यदि श्लोकः अस्ति तर्हि पादस्य आदौ न भवेत् इत्यपि नियमः अस्ति। अन्वादेशः चेत् नित्यं द्वितीयं आदेशः भवति, अनन्वादेशे तु उभयं प्रयोक्तुं शक्यते इति नियमः। च वा हा हा अह एव इत्यादिषु तु साक्षात् सम्बन्धे आदेशः न भवति इत्यपि सूत्रं दृष्टम्। केपि प्रश्नाः सन्ति वा? I think we answered most of the questions last time. So before okay, let me go to the आदौ ज्ञानवर्धिनीं दृष्ट्वा तदनन्तरम् अहं परीक्षायाः विषये वक्ष्यामि। यतोहि आदौ परीक्षाविषये लक्ष्यं गच्छति चेत् तत्र अध्ययनात् मनः दूरं गच्छेत्। अद्यतनविषयः मुख्यः शेषे लोपः इत्यस्य विषये। वस्तुतः लघुकौमुद्याः विषयः नास्ति, अतः मयापि बहुधा चिन्तितं। वस्तुतः पाठसम्बद्धतया एव वक्तव्यः अंशः इति मम भाति, किन्तु लघुसिद्धान्तकौमुद्यां मूले अयं विचारः न स्पृश्यते एव, अतः तत्र नोक्तं। किन्तु मुख्यः अंशः अस्ति इत्यतः अहम् अद्यतनपाठस्य पाठात् इमं भागं स्वीकृत्य तत्र मूलपाठस्य अङ्गतया अपि स्थापयिष्यामि। तत्र शेषे लोपः इति यत् सूत्रमस्ति तस्य अर्थः विशिष्य तेन सूत्रेण कस्य लोपः विधीयते इत्यत्र मतभेदः अस्ति वैयाकरणेषु। So what do we actually delete by sheshe lopaha? There are two sides to this sutra. So tatra Siddhanta Kaumudim vayam pashyamaha. Tatra adau kimuchyate Siddhanta Kaumudyam atva yatva nimittetara vibhaktau parataha yushmadasmadoho antyasya lopah syat iti sutrarthah diyate. Kah arthah आत्वं यत्वं उभयोः निमित्तं यत्र नास्ति तादृश विभक्तौ परतः. So any vibhakti which does not allow either atva or yatva, that is common. There is no controversy or change there. That is correct. So that is what we also take here. But yushmadasmadoho antyasya lopah syat. So sheshe lopah iti uchyate. शेषे नाम अन्यत्र, अत एव अष्टाध्यायी क्रमः स्मर्तव्यः। युष्मदस्मदोरनादेशे द्वितीयायाञ्च प्रथमायाश्च द्विवचने भाषायां योचि इति 4 सूत्राणि सन्ति। शेषे तद्भिन्नस्थले तैः यत्र यत्र आदेशः उक्तः तद्भिन्नस्थले लोपः भवति। कस्य लोपः भवति इति यदि वयं चिन्तयामः, सामान्यतः यदि स्थानी न निर्दिश्यते लोपस्य तर्हि अलोन्त्यस्य इत्यनेन अन्त्यस्य लोपः भवति इति सामान्य नियमः। संयोगान्तस्य लोपः, संयोगान्तं यत्पदं तदन्तस्य लोपः स्यात्, अन्तिमवर्णस्य लोपः भवति इति सामान्यतः स्वीकुर्मः। अतः अत्रापि युष्मदस्मदोः अन्त्यस्य लोपः स्यात् इति सूत्रार्थः दीयते। तदा किं भवति इति चेत् अतो गुणे प्रक्रियां स्मरन्ति चेत् तत्र तदा इदानीं किमस्ति, युष्मद् सु इत्यस्ति,
तत्र सोः ङे प्रथमयोरम् इत्यनेन अमादेशः क्रियते, अतः युष्मद् अम् इति भवति। इदानीं तत्र त्वाहौ सौ इत्यनेन मपर्यन्तस्य त्व आदेशः क्रियते, त्व अद् अम् इति भवति। अतो गुणे इत्यनेन पररूपे कृते त्वद् अम् इति भवति। So till here is common. Just a minute. So त्वद् अम् इति पर्यन्तं या प्रक्रिया अस्ति तत्र कोऽपि भेदः नास्ति। तत्र ङे प्रथमयोरम् इत्यनेन प्रत्ययस्य अमादेशः, त्वाहौसौ इत्यनेन मपर्यन्तस्य त्व आदेशः, अतो गुणे इत्यनेन पररूपं। तदा किं भवति? त्वद् अम् इति भवति। इदानीं शेषे लोपः इत्यनेन अन्त्यस्य लोपः। अन्त्यः इत्युक्ते केवलं दकारः, दकारमात्रस्य लोपे कृते त्व अम् इत्यस्ति। तदा अमिपूर्वः इत्यनेन पूर्वरूपं भवति चेत् त्वम् इति रूपं सिद्ध्यति। So even when we take अन्त्यलोप, शेषे लोपः इत्यनेन अन्त्यस्य लोपः क्रियते चेदपि तत्र त्वम् इति रूपं सिद्ध्यति. So similarly, if you take any other form, even with antyalopa, we will be able to derive the form. It may involve one step extra because we have one more akara. What we have taken in the Laghu Kaumudi is T-lopa. T-lopena tatra adu ityasya lope krite tv am. There is no sandhi which is to be done. But if we take it as antyalopa, there is usually that akara is there, which may require one more additional step. But you will still be able to derive all the forms using antyalopa. Antyasya lopaha iti svikrite api tatra rupasiddhihi bhavati. Tarhi kaha kleshaha iti chet. Tatra agre saha vadati tvam aham iti rupam tu siddham. Nanu tvam stri aham stri ityatra. Yada tu kaschit पुरुषम् उद्दिश्य त्वम् इति उच्यते अथवा पुरुषः अहम् इति वदति, तत्र क्लेशः नास्ति। यदि अहम् इदानीम् अहं स्त्री अस्मि, मया यदा प्रयोगः क्रियते तदा त्व अम् अह अम् इति स्थिते किं किं कृतमस्ति? अत्र प्रत्ययस्य आदेशः कृतः, मपर्यन्तादेशः कृतः, अतो गुणे इति पररूपं कृतं, शेषे लोपः इत्यनेन अन्त्यस्य दकारमात्रस्य लोपः कृतः. So when we reach this stage, tva am aha am iti sthite, ami purva rupam paramapi badhitva antarangatvat tap prapnoti. So Siddhanta Kaumudi is raising a problem in this prakriya. He says once for pullinga there is no problem, you can get tvam aham. But in strilinga, when we are talking tvam and aham, right? Say woman is saying aham, or you are referring to an woman as tvam. Once we reach the stage where we have deleted only dakara by ato sheshe lopaha. So remember, we are now assuming that sheshe lopaha means antyasya lopaha. Only the ending letter is deleted. So now we end up in a stage called tva am aha am, where we should do amipurvaha, but there is something blocking amipurvaha here. So he says amipurva rupam paramapi badhitva. Amipurva rupa is a parasutra. It is in 6.1.107 or something. There is one more sutra in the 4th chapter. Chaturthadhyaye striyam ityadhikare ajadyatashtab iti sutram asti. Right? So 4.1, 5 or 6. Okay, so 4th adhyaya of the Ashtadhyayi, it starts with Nya Pratipadikat, then Svauja Samodchashtabhyam Bhis,
Nyebhyambhyas, ngasibhyambhyas, ngasosamnios sup, striyam ajadyata shtap. So 414. Now that is a sutra which is used to generate strilinga shabdas. Okay. So we have not yet seen stri pratyayas, but ajadyata shtap in general says any akaranta shabda, adanta, that is hrasva akaranta shabda. If there is a hrasva akaranta shabda which has stritva, right? Striyam is the adhikara. So in strilinga, so if there is an adanta pratipadika shabda, there is a pratyaya added which is called tap. We have heard of tap earlier, right? In nya pratipadika, we know abanta and nyanta. So abanta refers to three pratyayas, tap, dap and chap. Default pratyaya is tap. If there are no other exceptions, any akaranta pullinga shabda will become akaranta in strilinga because of tap. Some of them become ikaranta because of other pratyayas. There are many exceptions to it. But the default pratyaya is tap. Now he says, in this context, once you have adanta, the moment it becomes tva and aha, we would have had to add tap here because there is strilinga. That is why he says tvam stri aham stri. Because there is strilinga and there is an adanta pratipadika, we must add tap. Should I do tap or should I do purva rupa? Tap is in 4th chapter, purva rupa is in 6th chapter. So it is a purva rupa is a parasutra, but antarangatvat. Tap is antaranga. We discussed antaranga bahiranga last time also. What is antaranga? Antarbhuta nimittakatvam. If the karya can happen internally without requiring an external nimitta. When you look at tva tap requires nothing, no external nimitta. It does not need any other pratyaya. Right? Tap just says adantat pratipadikat tap bhavati. So it just needs an adanta pratipadika. It does not need a pratyaya. Whereas for ami purva rupa, you need ami pare, akaha ami pare. So ami purva needs both. It needs the akara of the pratipadika and it needs the akara of the pratyaya. Right? So this is the nimitta for tap. Tap does not care what pratyaya you have, whether you have a pratyaya or not. The moment it sees an adanta pratipadika, it is ready to act. And there is stritva. Stritva is there in the pratipadika itself. It is one of the pratipadika arthas. So this is antaranga, this is bahiranga. The moment you put a circle, it's very clear. What is internal is antaranga. What is external, that is needs an external nimitta, is bahiranga. Ataha ami purva rupam param api badhitva antarangatvat tap prapnoti is the problem. So he is raising a problem. If we do antyalopa, you have a problem in strilinga that we have to add tap, which is not seen in prayoga. Yushmad and asmad are trishu lingeshu samana rupe. There is no difference in the three lingas as per prayoga. So there is a problem here is what he is saying, right? So nanu tvam stri aham stri ityatra tva aha iti sthite ami purva rupam param api badhitva antarangatva tap prapnoti is a problem. So whatever starts with nanu is an akshepa. He is raising a problem. And then he answers the problem. So he says, Satyam. The statement which says, Yushmad and Asmad are alinga. Nasti lingam yayohu tau. Or yayohu te alinge. Yushmad Asmadi. Pratipadike. So he says, Yushmad and Asmad do not have a linga. So alinge Yushmad Asmadi. Tena stritva bhavat na tap. So there is no stritva. When do you have stritva? When there is a linga association. So he says there is no linga association for Yushmad and Asmad. Alinge Yushmad Asmadi.
tena stritva abhavat na tap. Please remember, saying no linga is different from saying it is the same form in all lingas, right? There is a difference. Saying no linga at all is something else. Saying that it does not change form in lingas is different. That is why when we look at avyayas, it says sadrisham trishu lingeshu sarvasu cha vibhaktishu. Trishu lingeshu sadrisham. It is the same in all three lingas. It doesn't say it does not have a linga. It just says there is no variation in linga. But the linga is there, is the general assumption. Okay, saying alinge yushmad asmadi means there is no linga at all. Tena stritva abhavat natap is the solution Siddhanta Kaumudi gives at first. It is also, all these discussions are also there in the Kashika. Okay, so this is what he says. Satyam, true, there is a problem if we accept stritva. So if we say alinge, there is no linga, then there is no stritva and therefore there is no problem with tap. But this is the solution he offers initially. But this solution is fraught with problems. Okay, this is not a very satisfactory solution. Why? Again, Siddhanta Kaumudi also does not go into detail on what are the problems, but just for understanding, the first thing is Yushmadasmadoho alingatvam bhashya viruddham. The Mahabhashya in several places it talks about aham brahmani, aham stri, etc. Mahashya doesn't directly accept that Yushmadasmad do not have a linga. Right? So saying they are alinga is against the Bhashya. Secondly, asmin arthe svikrite sheshagrahanam spashtartha matram. If you are saying sheshe lopaha means antya lopa, this word shesha, sheshe lopaha ityatra shesha shabdaha yaha asti saha vastutaha vyarthaha, it is basically not needed. Why is, look at the sutra krama. Yushmadasmador anadeshe prathamayascha dvivachane bhashayam dvitiyayam cha yochi. Right? So there are 4 sutras which are giving specific karyas in specific vibhaktis. After this, if he just says lopaha, let us assume he does not say sheshe lopaha. Right? He just says lopaha. Yushmadasmadoho lopaha bhavati. Kada bhavati? When is the lopa? Obviously, wherever the other sutras don't apply. So if you go to anadesha haladi vibhaktau, there is a specific vidhana, right? Lopaha is a general vidhana. It is an utsarga. Everywhere there is the possibility of lopa. But now you have the apavadas. If it is anadesha haladi vibhakti, prathamayascha dvivachane bhashayam will take over. Yochi, if it is anadesha ajadi vibhakti, yochi will take precedence. Similarly, whenever there is a specific vidhana for those 4 sutras, those 4 sutras will apply. For the rest, obviously this lopa will happen. You don't need the word sheshe. So we say shesha grahanam spashtartham. Spashtartham is basically a nice way of saying it is not required. That's all. It is basically vyartha. It doesn't carry any purpose. Because obviously, if you don't give a specific nimitta for lopa, it will happen wherever other karyas don't happen. Right? So first thing, Yushmarasmadoho alingatvam bhashya viruddham iti samasya asti. Secondly, sheshagrahanasya sarthakyam nasti. You will not be able to give a convincing interpretation to the sheshe. There is one more problem, again, which neither the Laghu Kaumudi nor the Siddhanta Kaumudi go into explicitly. What happens in this case is, when we get to Yushmabhyam, right? Trakimasti bhyasobhyam ityanena
we have done the adesha. So again, bhyasobhyam is a related matter which we will take here, right? So yushma and bhyam, right? Forget the abhyam and bhyam. We will understand that also. But there is a problem that there is bahuvachane jhalyet, which can happen here, right? So yushmebhyam, should it be yushmebhyam, is a question which is possibly occurring in this. Okay. So now, as you can see, even though Bhattoji Dikshita gives a solution to the problem raised, to the Antyalopa, he is not very convinced with this explanation, because he has in his mind, again, Siddhanta Kaumudi is not a he doesn't get into detailed vada vivada there, but he has lot of things in mind when he writes a sutrartha, right? He keeps everything in the back of his mind. So though he said antyasya lopah syad iti uktva tatra strilinge api kleshah nasti iti Bhattoji Dikshitena pratipaditam, tathapi tatra anye kleshaha santi iti jnatva tatra agre uchyate. So he continues. This is a continuation of the Siddhanta Kaumudi, where he says yadva, or else. Okay. Sheshe iti saptami sthaninaha adhikaranatva vivakshaya. So now he comes to the other meaning. So he says in sheshe, sheshe lopaha, sheshe ityatra saptami vibhakti asti, but that saptami vibhakti does not mean tasminniti nirdishte purvasya. Sheshe vibhaktau paratah, it does not mean when followed by the rest. So saptamyarthaha tatra nasti, sthaninaha adhikaranatva vivaksha. This is actually indicating the sthani. The sthani is the location at which karya takes place. So that is why it is not a straightforward explanation, but he says karaka, many times it depends on the vivaksha. So this is actually the sthani which is being indicated by sheshe. Tena maparyantat sheshasya ad ityasya lopaha. So if this is sthani, what does the sutra mean? Sheshasya lopaha. Lopa of the rest. Rest of what is the question? So next he is starting maparyantasya adeshaha diyate. So maparyantat sheshasya. Leaving maparyanta bhaga, which is yushma and asma, whatever remains, that is adu. So sheshasya adu ityasya lopaha bhavati. Sacha paraha api. Now this lopa, tilopa, antarange atogune krite pravartate. So this is what we have already seen. So you do the maparyanta adesha, then do atogune, and then delete the adu bhaga. Okay. Atogune ityasmin krite sheshe lopaha ityanena adu ityasya lopaha pravartate. Tena adantatva abhavat na tap. How does this help to resolve the problem? We don't have adanta anymore. The moment you remove the ad bhaga, yushma asma athava tv ah ityeva asti. Tatra adantatvam nasti ityataha tapaha prasaktihi nasti. So we have solved both problems. One is sheshasya. So sheshe has a specific meaning. It says sheshasya lopaha. It is indicating the sthani, which is adu. Adu ityasya lopaha bhavati iti sheshagrahanasya prayojana muktam. Tapaha prasaktihi nasti. The third problem, which I mentioned in brief, that is also resolved by this interpretation. Okay. So adantatva abhavat na tap.
Now, this is the solution. That is why, so what the Siddhanta Kaumudi does is, he gives both interpretations. He starts with Antyasya Lopa, and then he brings out that there is a problem with that, and then he finishes saying we can resort to Adu Ityasya Lopaha. Okay. So he does not clearly there. If you look at just the Kaumudi, you will see both the explanations. But Varadaraja, being a student of Bhattoji Dikshita, he goes with Tilopa as the Siddhanta. That is why Etayoho Tilopaha. He does not even enter into any of these arguments. He just gives Tilopa as the Siddhanta for this level, right? Especially for the first level, you can use Tilopa and derive all the forms, right? So that is the background with Sheshelopaha having two interpretations. Now, please remember that both interpretations are valid. It is not that Antyalopa is totally wrong. We run into multiple problems there, for which we need to make an effort to resolve each and every problem, right? So it is more, it's not a neat solution, whereas Sheshelopaha is much more convenient and it is neater. That is the difference between the two. Now, once we have the two interpretations of Sheshelopaha, there are two other sutras which also have alternating interpretations based on these two streams. It is all connected. Okay. So one is Bhyasobhyam. Right? So Bhyasobhyam, if you look at the Sutra Patha in the website or if you look at books, there are two splits. I think I mentioned sometime earlier. The printed version of the Sutra Patha is later. Initial versions was all Maukhika Guru Parampara. So when you say Bhyasobhyam, there are two ways of splitting the sutra. Right? So you can say Bhyasar and Bhyam. Right? Bhyas is the pratyaya to which we have the Shashti Vibhakti, the Ngas pratyaya. So you have Bhyasas and Bhyam. Sasajushoruhu ityanena rutve krite Bhyasar and Bhyam. Now Hashicha, Hashipare Rephasya Ukaraha. I do hope you remember the sandhis long ago. We saw. Kintu Hashicha ityanena Roho Ukaradeshah bhavati. Bhyasa U Bhyam. Then Adgunaha ityanena gune krite Bhyaso Bhyam iti bhavati. Avagraha Chinham is only a written convention. That is a very recent written convention. Older manuscripts don't even use Avagraha. So don't take that as anything. Pronunciation is Bhyaso Bhyam. And there are two separate words where the split is Bhyasaha plus Bhyam. If you take Bhyasar and Abhyam as the Adesha, Tatra kim bhavati atra Atororaplutadaplute ityanena atrapi utvam bhavati. Aplutat ataha parasya roho aplute atipare utvam bhavati. So you get Bhyasa U Abhyam. Adgunaha ityanena gune krite Bhyaso Abhyam. Tataha engah parantadati ityanena purvarupe krite Bhyasobhyam. Ubhayathapi Bhyasobhyam ityeva ucharanam. Ekatra Bhyasaha Bhyam iti chhedaha. Aparatra Bhyasaha Abhyam iti chhedaha. Now, Siddhanta Kaumudi again, he is taking along both pakshas together. So, Bhyasaha Bhyam Abhyam va Adeshaha syat. So he says you can take the Adesha either as Bhyam or Abhyam. But Adyaha Sheshe Lopasya Antyalopatve eva. The first interpretation, that is Bhyam as the Adesha, works only if you are going by the Antyalopa Paksha. Why? You have Yushmad and Bhyas. Bhyasaha Bhyam. You have Yushmad and Bhyam. Then if you delete only Dakara, you get the form Yushmabhyam. So Antyalopa Pakshe, you can take the Adesha as Bhyam. Okay.
But if it is tilopa pakshetu, this will not work. Okay? So now, if you are taking antyalopa paksha, right, yushmadbhyam, we are saying sheshe lopaha is only antyalopa, only dakara is deleted. So you have yushma bhyam. Now, as I said, there is a problem. Why? You have adanta anga and you have a bahuvachana jhaladi pratyaya. Like you had Rama bhyas. Bahuvachane jhalyedityanena ekaradeshe krite ramebhyah iti rupam praptam. So everywhere, if you take antyalopa, there will be some problem which you have to make an additional effort to resolve. So yushma bhyam ityatra bahuvachane jhalyed ityanena etva praptihi asti. Now to resolve that etva, tatra angavritta paribhashaya etvam na. So there is a paribhasha. Right? I don't want to go into this paribhasha now. Those who are interested and those who already have some background in Vyakarana can, if you're interested, go through it. Angavritte punarvritta vavidhihi iti paribhasha asti. So you have to resort to a paribhasha to say that etva will not happen here. So there is a paribhasha which is an additional rule which is needed to prevent the etva here. Angavritte punarvritta vavidhihi iti paribhasha asti. Ataha atra etvam na bhavati iti vaktum shakyate. Abhyam tu pakshadvayepi sadhuhu. But if we take the adesha as abhyam, in both cases it will work. How? If you take only antyalopa, yushma abhyam, you can use ato gune. Padanta dakarat gune parataha pararupam bhavati ityanena yushmabhyam iti rupam siddhyati. There is no question of etva here because it is not a jhaladi pratyaya. Now, if you take it as tilopa, yushmad bhyas, yushmad abhyam, ad ityasya lope kritetu, yushma abhyam, yushmabhyam. Atrapi etvasya prasaktihi nasti. So, taking the adesha as abhyam avoids any problem. Whether you go by the antya paksha or you go by the tilopa paksha, abhyam will work to give the correct form without having to get into this etva problem. You will not face the etva problem if we are going by the abhyam paksha. That is why in the Laghu Siddhanta Kaumudi. So just understand the structure. So Siddhanta Kaumudi tries to analyze what are the problems and then he tells what happens in each case. Whereas the Laghu Kaumudi directly gives what works, especially at a lower level, right? As long as you know what works and you are able to get the form, that is enough for Paniniya Pravesha. That is why Laghu Kaumudi does not go. But lot of you also have a lot of other exposure to Vyakarana, because of which there were a lot of questions coming in. That is why I decided to go here. Again, a disclaimer. So if you're studying Vyakarana for the first time, you can just try to understand it, but it's okay. As long as you get the prakriya right, it is fine, right? Tilopaha abhyam adeshaha iti siddhantaha. So with that, you can move ahead. Why the problem? What is the solution? You can learn at a later stage. Okay, so we have seen two things. One is Sheshelopaha has two interpretations. One is Tilopa, that is Adu ityasya lopaha, and the other is Antyamatrasya lopaha. Right. So both work. Antyalopa works with a bit of problems, whereas Tilopa works fine. Now, Bhyasobhyam also has two interpretations. One is Abhyam as the Adesha, the other is Bhyam as the Adesha. So, Bhyam works only in case of Antyalopa.
if you go by tilopa, you cannot go to bhyam because you will have just yushma and bhyam. You cannot derive the form at all. So the moment you fix on tilopa, you have to take abhyam as the adesha. Tilopa pakshe bhyam iti adeshah svikartum na shakyate. You cannot derive the form with bhyam if you are going by the tilopa. You have to take abhyam. If you take antyalopa paksha, both bhyam and abhyam will work. Again, abhyam works cleanly. Bhyam has some problem. It's like a hump. You have to cross a hump when you go with bhyam. Okay. The third one, there are some questions. I'll answer questions at the end. Is sama akam. Okay, the sutra itself. So, abhyam parasya samaha akam syat is the sutrartha. Bhavinaha sutaha nivrityartham sasutka nirdeshaha. Sam is a sasutka, that is sudagama sahita nirdesha. Okay, so samaha akam. Now, why is this sut required? Because if you have yushmad asmad as dakaranta, there is no possibility of sut. Right? So he says bhavinaha sutaha nivrityartham, to avoid a future sut. What does it mean? You have yushmad am. If you replace am with akam, okay, yushmad akam, once you do sheshe lopaha and you are taking sheshe lopa as antya lopa, antyasya lopaha iti pakshe, you get yushma akam. Right? Now you have adanta. Adantat sarvanamnaha parasya amaha. Now akam is am by sthanivat bhava. So sudagamaha syat. So in antyalopa paksha, there is the possibility of a sut applying at a later stage. So pratyayadesha will happen first. Then there is the possibility of a sudagama. Bhavinaha sutaha nivrityartham. So to avoid the sut in the future, so anticipating the sudagama, Panini says samaha akam. Bhavinaha sutaha nivrityartham sasutka nirdeshaha. Okay. Antyalopa pakshye atra sutaha praptau tan nivrityartham samgrahanam iti arthaha. Tilopa pakshe, but if we are going by the tilopa paksha, you don't need sama akam. You can just directly replace am with akam and move ahead. Okay. So tilopa pakshe sasutka nirdeshaha napekshitaha. So actually, so this is where I made an error when recording the video, since the Laghu Kaumudi goes with the tilopa. Right. So in the prakriya, we don't technically need to add the sudagama or even consider the sudagama. You can directly replace am with akam and move ahead. Okay. So I learned the Siddhanta Kaumudi where we were doing both. So, and when recording the video, tatra it is there is, I think I have mentioned before, dinadurdhvam ashabdikaha. If you are not paying attention to the Shastra for a single day, there are errors which happen. Right? So, though I had all this in mind, the bhavinaha sutaha nivrityartham, I showed the sudagama there, which is actually not needed because Laghu Kaumudi, everywhere we are taking tilopa as the Siddhanta and moving ahead. It's only in case of antyalopa where you anticipate the adanta and therefore bhavinaha sut, to remove that, you do the sam and then replace with akam, which is not needed for Laghu Kaumudi interpretation. Because Laghu Kaumudi is very clear, we are taking tilopa, we are taking abhyam. So here also you can directly take am, yushmad am, and then yushmad akam. Just use sama akam to replace am by akam, and then do the tilopa by sheshe lopaha, yushma akam yushmakam. Okay. So that sudagama step is not required as per the Siddhanta of the Laghu Kaumudi.
Okay, so it was confusing error. So what I'll do is I'll go back and edit that video to make sure we just remove the step, right? So you just take am, yushmad, akam, and then tilopa to give yushmakam. That is enough. So there, when we say vai sama akam, antyalopa pakshe bhavinaha sutaha nivrityartham sasutka nirdeshaha. Right? So all these sutras, all three sutras, they have like two streams. So sheshe lopaha iti yadi antyalopaha iti svikriyate, then you can take bhyasaha bhyam, and in sama akam you anticipate the sut and take the akam adesha. Whereas in tilopa paksha we take abhyam and direct adesha of am with akam. Okay. So ayam sangraha yadi sheshe lopaha iti tilopaha iti svikriyate. This is what the Laghu Kaumudi takes. So bhyasaha abhyam ityeva adeshaha. Bhyasaha bhyam does not work. Amaha akam. In this context, there is no possibility of sudagama. So you can just replace am with akam. Adantatva bhavat na tap. There is no problem of tap because again there is no adanta. All this sudagama, tap, etvam, all of them arise when there is adanta. When you are removing only dakara and you are left with akara, it causes multiple problems. So taking sheshe lopaha or asti lopaha, it solves everything because it doesn't have adanta. Right? That is all that it is doing. Yada tu sheshe lopaha iti antyalopaha iti svikriyate. There also it is possible to make it work, but requires more effort. So tasmin pakshe, antyalopa pakshe, bhyasaha bhyam ityadeshaha api svikartum shakyate, abhyam ityapi tatra bhedaha nasti. Kintu yadi bhyam iti adeshaha svikriyate, tatra paribhashayaha ashrayanam karaniyam iti kleshaha bhavati. Bhavinaha sutaha nivaranartham samaha akam iti svikaraniyam bhavati. Agre bhavishyam bhavishyati yah sudagamaha tamapi antarbhuya adeshaha iti. Stritva bhavat natap iti svikaraniyam. Again, you will have to claim that Yushmad Asmad do not have a linga, where you might have to get into some further vakyartha on that. Sheshagrahanasya vishishtam prayojanam nasti spashtartham iti svikaraniyam. Right? So this is all. There are some questions which I'll answer, and then we will move ahead. As I said, this portion, even though, as I said, it's not taken in Laghu Kaumudi, we'll have this bit as a part of the lesson. You can go through and try to understand it as much as possible. Okay. Okay. There are some questions. Ato guna happens only in apada. Yes, yes. That is apadanta dakarat gune parataha pararupam ekadesha. Okay. So you are taking in yushma and bhyam. Right. So we are saying apadanta, there it is like the suptingantam padam, and that padanta is usually taken. So again, that is again a problem there. As you said, it is it does cause some problems there. If sheshe is taken to mean sheshasya, there is no need to say tilopa. See, tilopa is meaning sheshasya lopaha. There is no tehe as anuvritti. The tilopa there is just indicating sheshasya lopaha. Rephrased is tilopa. So maparyanta sheshasya ad ityasya lopaha ityeva tatra tatparyam bhavati. Yushmad and Asmad are
one of a kind rupams. Panini could have just given ready-made rupams. Would that have been possible? See, Panini does resort to ready-made forms, what we call as nipatana. Siddha prakriyasya nirdeshaha nipatanam. But they all happen at the stage of deriving a pratipadika. So there are many pratipadikas for which, if there is lot of problem in deriving the pratipadika, or you have to circumvent some of the general sutras, he gives it as ready-made forms. But sup and ting are two, they are called the closing pratyayas, right? You have padam. For a padam, it has to be subanta or tinganta. If it is not subanta or tinganta, then it does not fall into his purview of suptingantam padam. Right? It wouldn't be a pada as such if you are not adding the sup pratyaya. And that is one. See, Ashtadhyayi, there are, like in minor things, there are variations, but there are some major frameworks which Panini wants to retain. Right? You cannot have a pada which is neither subanta nor tinganta. If you are giving ready-made forms as aham, avam, vayam without adding the sup pratyaya, it does not fall into that vyavastha, which he does not want to do. Right? He has not done that anywhere. Any shabda you take, even an avyaya, you add sup and delete sup. So everything falls into the subanta and tinganta. And see, even though there is deviation, there are some cases like, say, yushmabhyam or yushmasu, tvayi, where you do hear the supratyaya parts. Right? So it is a kind of major deviation, but he does not go into the extent of completely avoiding the framework of sup. In ashtadhyayi.com, asmad is listed as dakaranta pullinga. Exactly. So the website doesn't have a Trishulingeshu Samana. So you will have Pullinga, Strilinga, Napumsakalinga, but it will all be the same. That is what we mean by Trishulingeshu Samana. If you say Pullinga, it is the same forms, Strilinga, same forms, and Napumsaka, same forms. Any other questions? Okay. We are coming to the end of class. It's time, but just 2 minutes. I just wanted to announce. It's probably they met one of the students a couple of weeks ago. So she said that all the vignas that are happening for the classes are probably because many of the attendees are praying because the exam is coming up. Let that get postponed. So since 2 weeks, actually, I prepared these slides 2 weeks ago and wanted to announce the exam for 9th and 10th March. Okay, that was my initial this. I couldn't do class for 1 week, so I had to postpone exam by 1 week. Again, I couldn't do for another week, and so the exam got postponed again. But since we finally managed to have a class today, so next week we will have revision classes, 9th and 10th March. So Sharda Bhagini will do some revision starting from chapter 7. I will also do a revision. I know 9.10 to 9.12 is left, but there is hardly any content there. And there were no Vagvardhini questions also. It's very, very simple. But we will revise that, and anything else is as needed. If students feel you need more revision, we also have 1 more week in between in which we can schedule revision only if needed. But the exam for this term is between 24th and 26th of March. Right? You have 3 weeks from now to prepare. And I had already told more than a month ago that the exam is coming up. So hope, and we haven't had much lesson. So I really hope all of you have prepared and are able to recollect what we did in chapter 7 and 8. Right? So like we did in term 1 exam, there will be an MCQ portion and a written portion. So 70 and 30.
Okay. So chapters 7 to 9, 7, 8 and 9. That is from the beginning of Halanta Pullinga. Right? Lihu Shabda till Yushmad Asmad and Agnimat. Whatever was the last Shabda we did. So that is the portion for the exam. Again, as always, whether to take it as open or closed book is your choice. I do not want to force. There are many students at an advanced age who get tensed just by the concept of a closed book exam. So depending on this, you can decide. Right. So if you are able to, I would always say go for a closed book. It's not the marks which matter. It is the kind of preparation you put in. Right. So if possible, you can try that. Otherwise, the open book is also there. Right. So understanding and putting it into words is also pretty difficult. Vyakarana is a shastra. So that is also okay. Right. Don't feel bad about it. Depending on your situation, you can take the call. So the exam will be open from Friday, which is 24th March, 6 a.m. IST, till the morning of Monday. That is for Indians, you get Friday, Saturday, Sunday, 3 days. So those who are in the US also, like this will be sort of evening. So again, they will get Friday, Saturday, and Sunday. Okay, fully 3 days for the exam. There will be the descriptive for which you have to write or type the answers and upload the PDF file. Both the sections are independent. It is you have MCQ separately, descriptive. You can do whichever you wish. You can complete the descriptive, upload, and then do MCQs, or do MCQs, then take the descriptive. It is your choice. Both of these must be completed within these 3 days. Okay. So MCQ, as always, once you start, you have to complete within 3 hours, and only one attempt will be allowed. That is a limitation on the technical side. So it's very difficult if you just start and you are not able to complete, very difficult to give another chance. So please do not refresh back button. You have all done lots of tests, so you should all be very comfortable with the system now. So if possible, use a computer rather than a mobile, and make sure there is enough charge, power supply, so that we can avoid all the technical issues. All right. So that is all about the exam. Whatever is pending, realize there is one test for, I think, Yushmad Asmad, which I need to upload, and descriptive exercises, which I will do all that within the next week. And next week we will have revision sessions. येनाक्षर समाम्नायम् अधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः. वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयं. नत्वा सरस्वतीं देवीं शुद्धां गुण्यां करोम्यहं पाणिनीयप्रवेशाय लघुसिद्धान्तकौमुदीम्. धन्यवादाः.